Hebrew chapter 4 verse 12. For the word of God is living and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the division of soul and spirit and of joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart. Thank you. इब्रानियों 4:12 कहता है, क्योंकि परमेश्वर का वचन जीवित और प्रबल और हर एक दो धारी तलवार से भी बहुत चोखा है, और जीव और आत्मा को और गांठ गांठ और गुद्दे गुद्दे को अलग करके बार बार छेदता है और मन की भावनाओं और विचारों को जांचता है। Hebrew အခန်းကြီး 4 အခန်းငယ် 7 ဘုရားသခင်နှုတ်ကပတ်တရားတော်သည် အသက်ရှင်ခြင်း၊ တန်ခိုးနှင့်ပြုပြင်ခြင်း၊ သန်လျက်တကာတို့ထက်ထက်ခြင်းနှင့်ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍၊ အသက်နှင့်စိတ်ဝိညာဉ်ကို၎င်း၊ အရိုးဆစ်နှင့်ခြင်ဆီကို၎င်း ပိုင်းခြား၍ထုတ်ချင်းခွေတတ်၏။ စိတ်နှလုံးအကြံအစည်များကိုလည်းသိမြင်တတ်၏။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Lalpa maicham Hebrai bung 4 chang 12. Pathian thu hi a nung a, thil a ti thei a, khandaih hriam thawn eng ang ai pawhin a hriam zawk a, nunna leh thlarau ruhtuah leh thlingphel hrang khawp hialin a chhun thei a, thinlung a ngaihtuah leh thinlung a ngaih thinlung a ngaihtuah leh tute hi a hre nghal thei a ni. Hebrai bung 4 chang 12. Pathian thu hi a hring a, thil a thaw thei a, kawl hnang ngeitu ing ang nek khomen a ngei a, hringna le thlarau, ru le chang le tlin kawi der khop hilin a sun thei a ne, lungril a ngaitu le tumhai a hrit hngal thei a ne. Hebrew a lian 4 a neu 12. Pasian thu nungta in a gamtang hi a, lang nih a hiam namsau sangin hiam zalai hi, kha le lungsim, guh le tang kituahna, guh le guh ngek dongin khen khe thei hi, mihingte lungsim ngimna le a ngaihsutna te zong thei thei hi. Hebrew a leipa papalu a cata hlinghung sorry Hebrew a leipa papalu a cata hlinghung Pathian bia cu a hrungte a cahra kawhnu ta a cahrei pa zuzu le ta a cahrei bia pathum palo hne thlai pakha cawsei ru khu hne ru le thlu tei ta a ta na te kha da pahlu kho te pathum palo ta a tung pa hne a ru paza kha a panung du. Hebrew a ngan 4 a hme 12. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng, kaphnih har vainam nakin a har deuh, tlang lakin a cheu khawh. Thlarau le a bia an i tonnak tiang, thlik le ruh an i tonnak tiang a cheu khawh. Minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih. Hebrew sangpli rina hluining Khazing bia caw a hringka hming a tuah khirh. Zuizi ve nang a king le a ha a hrapaw na ve ta a hravu a hapaw na ve ta a hravu. Hring na le thlawpaw ru le na thli pachai na tai a ne khirh. Congsaw lungthing khuaruah na le lungpho na zong a hi pahnet lu. Hebru dal 4 cang 12nak. Pathian i thu cu a nung i a cak fawn. Kaphnih hriam ralnamnak in a hriam sawn. Nunnak le thlarau an tawnawknak le thliklawk le thlik an pe-awknak tiang a suntlang thei a si. Milai thinlung i duhnak le ruahnak tla a thei thlu a si. Hebru a kawpli a io khaliwe khampu hiam thu cu hrin ne hun tho ne hun ne ka kia chaksimata kha pi ke chunak shim no khun na la hun kha a khum na thik thang a khum na kun kha se a pi pi ke achun no khangam lung lai khangam lu ya thi la nak tu na chun khum kha ke everybody.